Mae Dewin a Dotty wedi dod i'r Eisteddfod, ac mae Dotty yn hoffi cuddio. Neu di helpu Dewin i chwilio amdani? Dotty! Dotty! Ble wyt ti? O, dyna ti! Rwyt ti yn y parc chwarae. Dotty! Lle wyt ti nawr? Dyna siap lliwgar, hanner cylch mawr. Dyna ti. Rwyt ti ar y llawr. Helo, Dotty. Ble yn y byd mae Dotty nawr? Dotty! Dotty! Dyna ti. Mae Dotty ar ben y trên. Dotty! Lle wyt ti nawr? Dyna ti. Mae Dotty ar ben yr arwydd. Bydd yn ofalus. Aros di yna, Dotty. Dwi'n dod i dy helpu. Tan y tro nesa.